piniladak nilitum ferangke amai ke fanangko ke lapren lo nilitum Jasemet Central Youth Wing a secretary dia sangho anang represent lo lapen nili ladak bokajan ali ame tulo lapen secretary kro sangho dolo lapen ali in charge ingtia sangho lapen ladak CC committee atum Jasemet APHLC klembang puatum pensi labang somai papono ke fanang ko kalam thi bangela hello Pinangan ladak angkrak men birta kelong tu nating ke la Jasemet bonjan aral tumbang ke kaphiri sudah tu rong tumbang ke lapen ladak along lep helang ke konang ji pula puson angring doko lapen apot latum non kisung ahut kona lo kaciri dampo rong aral tumbang ke kamat hak kisung asong si doko lo lasi nilitum aphan birta nang pipen nilitum labangso me bang ke phanang kong lo lasi labangso ame nilitum ke phanang kok bangla hello ilitum lake men tisu airia pu aphantot kalilo ladak borjan as a whole labangso constituency bangsi ke bangjilang ani akeno ilitum dokok ji kopia posi dokok kulutang de ladak APDCL pen non ke bangji prabjin pen posi pul tum 18,000 bighas ladak solar project nangke nange somjia phanti sigbom lasi labangso solar project kopia posi karbiang longlong nangkang wai pendak nang bi ong dung atum ke mathaji meselo posi mathaku athen tum longlia compensation long dung ji ke posi bidangan tum mathatai setai son pen tum dak kelang nang dia bangke longli ke kaprek ka district long tadulang India angkang pana ke thedi pana state duda ta kopia posi bang ha North India South India tum kopia posi reject la ka reject la ba the bangala hello labangso solar jong sinang enang somdet pelotang te haladak area pen 15 kilometers an ke cutiki sote lo phan dak thang awar side det pu lapen ladak kopia posi awar side det pelotang te radiation alam duda solar ke AC la ke energy jakong ki pia hormu la ke factory industry thetan ke rani ji apa lasladak jong sinang edet pelotang te ilitum adung arai alon kidu ilitum akhe lapen ladak do thulang ke som ahormu anda kan hok labia phan la ke thetam khayal lo lai siro lasi bang kaprek a district atumta e ok e prana phanda me pa joksi kari jeglu ende council atum kupilo chini ne dak malahai project lo poling le tum ke deng dunere naiji ga alam kali ladak ile tum ok pran mandai tum matha ponangji lapen isona bangala hello uthot hal dak tum birta kelong thua bangke labangso solar project nang e der do plotang te ladak pen men kiso area pen bonglong terang ladak rong troksi ner kep kapuri doda so se derna laso area lo bangke bang ningkan ko an pen ningkan pharo ningkan ko an pen dak longle kirai tang lo check in hin lapen tharwe jangphong kadok aveta me dak ke som tang non phir era pisi ladak arab atau membangkan ke latum labangso solar project na elopone thale be kola ke na lo dak arab tum ke kat ke kona lo ke du ke hem already ke thir tanglo de lasi nili tum be na bangke la bangke totally si nil tum APHLC paket don de lagi athema nili tum kar jab ke la ke kar bil pen inglong aso phansi ar kakar jab bindang pot ni tum ke chedon the thelo la bangke clearly lo karbi anglong autonomous council of lapen ako nomor ke thomang tuda nomor ke thoma bangke kopilo ke puki hada kara tumhan ke NC non cadastral bolo lake kopilo pangte Assam survey tum wangwela setame lake iltum da revenue department pen pata pime tangde pinyani kopi pot pata pipe de lo kopi pose biware lo anajir gidi lake karbiang lo district putang de lo ke pata isulap na po pipe de anke amen ke klang nun thua bangke pota kilong thua bangke tuliram rong hang asopo sengdon rong hang lapen sangpi kache teron pi lake tuliram rong hang hemasor lo lapen amar sing tiso lake tum chini loge in charge lo kente lapen sim taru secretary kache rong pp MSc lasi dolang sitame lasi paklang koncholo lasi non nili kipudam kang tumba tum kachini dam kang tumba kang lo lahai IEMC ma tu ba secretary anchulong le den ma
lalu ne kar jugang tung bang an cholong le det mala tum ahem an ka chepang tu non kiduk det akar biar rada phan ahem abit jo prit ha thuma si long le ki thi polate therak mai mi alam lage non abang ke tum kachini na ya bang ke la tum si council ong ke dolo council ong tum si ke chari lo kar biang long da tum si ke chari lo tang da la tum ke jakong si ke wan thunang po jakong ki wan si rada so phan si ante ason facility wan pisi ke lang kala nanang po ke kopia por rada phan ke ther ke ha de komane la omor sing ki so bang ke phone pen si ke lo pu hala ronga signature koson son lo gam mura tuma signature wan lo ma pu NOC pha la son si ke ther ke ha la pen jong si la bangso area jong si NOC mate nang che don dun de pulo tang de police ang pan ne bi pu ne kar Bangalore autonomous council ki ja CM tulirang ro hangma challenge lo police ke comment lo kam ge bang ke kahe no ke claim do masi police ke nei lo ateng ke neli IPC CRPC porhila lo same na hok ta ke me dom hansi police ne nang ji thenai puna ho tokti hoda clearly lo la bang ke setame threatening bulo tan de komalo la non la tuliram rong hang council abu tu ban nek ni nang ni la ke rada fan threatening la ke ne threatening la ke mi o horm gali ke ther ke ha pulo tang de mo ke theng ke chok do ta la si nile tum ke non pen da clear lo APHLC tum ke nang che don de jong si ako claim de pulo tang de nile tum bang ke la ke high court ame supreme court ame ke dam mi phan 6 pon lo la pen ke bang ji langa mi ta me nile tum APHLC pen ke arjap thi ji la bang ke clear nile tum pen ke la pen public a demand nei public a demand hada rong trok si ner kep do latum bang ke bang la bang swalong le ke ame kri jang proof pen si latum ke e karche la pen ningkan ko an pen ta me ka chirai la sila an chirai de da pita me la son ke claim po bang ka la tum che don de kusi tum han bir tanang pi la pen lo teng ke na jada sor government tum le nang claim ji project nang eji posita me rong ara tum jongsi gangbura tum SDB tum a signature pidun de che don de polo tang de forcefully pen la dak nang kim nang rang e lake lo teng lake un ke lake claim asi une athema la dak ke public atum ari deng si jakong do lake koson si illegal bang hem rit ki thir tang along lele koson si ki thibori polake lake la son ke claim pot la bang ke nil tum strongly we ni tum condemn lo pe ala council ke ja tong kan la pen do thula kopia posila tum sigarel non la ekdom ke tong se kot pen ke ther ke hapen tame la bang so project nang e pu kopi posi tong re lo athema tum angkrak pen birta ke long pulo tang de 400 crore ke pinabdik ke sisi nang release pu la so poisa aphansi la EMC am tum ke amek chubilor hala pu kar biye ladak borjan ar rat aphan future kamat hadam na hok ta theklong ni athema la so a solar project jong sidang e de pulo tang de itumi oge pran man kahe no po 15 kilometers ke lamsolam gali lake dak hidi piana nang le rogi athe dak hidi pi pen men ki so ne kon lo kilometer toksi bak se doi la pulo de dilai le kai gela 0 point le kai ke lasi lason e ok e pran phan kahe no la pen illegal pen long le la poson ki thi bori ke ne tum APHLC tum che don de la pen APHLC tum ke la rong troksi ner ke batu la bangso ake hang ke tara malong nitum APHLC tum arjap tum thip asi pherang ke ang nil tum la dak pen pachini lo lason ke ther ke hap do ko kulodang te la ke rad phansi panet nei gali non council atum latum phan asi papanet nei busni tum epil ago papanet bi nitum jongsi lason ke ther ke hap do ko konde la ke media pherang ke thengno nang tum phan tame la dak pen nil tum nang pachini dulu la pen ki bang jilang ani lason la rong troksi ara tum phan ke ther ke hap la poson ka vidya je phansi nili tum APHLC abutung bentame chuning riduno la pen nile tum malang litum laso rong troksi akar iya bangkalahan lo long le pata isu sirak na poda ladak project bangkane tum tuteli si ladak ban ke tum ke nang de pulo rong arata nang ne pulo stame non dobom rong troksi rong le kep ara tum bangke immediately la tum phan long le pata bang isu nang po long le pata pinang po ladak long le pata pilo ponte ke do thir po la pen la tum sedame asona war sai long pon po sedame la bangso project pen la bangso birta kelong dun alam theke la pohelo da nilitum borjan ara mate 21 nong borjan constituency arlu abangso arlo alo so bangso longle alam ki ke lahelo solar project pura so ki biji po adin la banke men ti so arong along le la pen arong abangke atum kadu ko pen rong proxy ne do sorkari kamra kadu ko bi atum che
cikumu kupet pe setame la bangso arong along leke la tumke kewang mi kali la pen Bangladesh pen kewang akar bi kali la pen konane China pen konane pen kewang mi la ponson Bharat to pen kewang akar bi nani Manipur pen kewang akar bi kali mane lasi laso kar bi tumke ada ke do ke pini pena abla ke do kali la ke do bari la ke 1940 ani kan pen si dak rong ke seng la pe la tum 1940 ani kan pe rong seng lo la pe la tum chu e chu som lo la pe la tum bong girjeng ji bi lo je ngola lohan ki ania phan theng lang ki ania dim tamu thing pi theng prang da siksa dei la pen ko pini lohan ki ania phan da siksa dei ko tum kichi bi along le lo la pen alang tum la bang so ngok le ke rai lo la pe alang tum rong ki kim lo ta la bang so rong ki kim along la bang so along le ke la ke khali thai ko ke ali ta ke mane la ta ke khali ko ke ali athi la ta ke katu kalita la suarong ke ladak si atheng alang gute dak pensi la tuke kering lapen ladak ke le khapra awi ladak bang ke dak le khapra kom lapen latum dukba jeneka lapu jinsu meme la sodin ke tuwar ta ave lapen ring lang chu sokita ave lapen ason la government pen council pen pin a facility ke long dun puta ave jinsu meme chomdat chot chotulu chot pensi asumara tum phan kunur kom pensi la tum loka pacham tangte non la council sor la so completion na paisa kar I la pen solar projects la so akene 18000 bikha la bang so long le mentu so long le endel uplote la mentu so arong ara tum kona sike katpo kona sike dam ponte la tum phan adim than thejima ke dua dim non ke long le pherang ke ching kin lo lasi anu tina dak borjana long em nangman lo MDC nangman lo MDC nang hai ma angbeng de nang son si wang bong si hai bom lo bota anu tina la long le ke jo anu tina long le be pa thur pat la poja lasi la ba khai tum phan bang ke thang da chupu the bota la kar bia tum thir pen majority ke dua dim mang ke along le bang thi thu lo hala parok hom ke dua dim Nagaland border puitame hala bang khai du odim ang latum peng pheng da mai bota la men tu so along le rong asor ki dubba along le ki thi la pen la hai ka chi ne ko lo bang le la ke meme la pen in to nai CM da la ke bang jinso nai kar bia kai pan ji jinso nai la ke Akela solar project ko hormu bangke nane Telangana nane Hyderabad nane Chhattisgarh Bonwanchal lahai Kerala hara puta bangke ki biang tum lahai ta setame bang hadak bing tum te pepolo bing tum te dimo ke la so gas meo e pusira tum na chini dak la silahai transfer la si pu be theke wan nang pale i gala hai la per kar biang lo tamala plur dung long ta la tum hadakta solar project bidai pula gala so solar project ta hadak ratpur paklo une delo amala pu borjana na transfer lo lake ilitum kaduk ne thek prong lake la sila so kan chok che dai la sila karbia anglong aphan sila ke kana holo okor men tu sorong along le borjana long le palam kali lake karbia anglong e langa atum ta lake matha nang ni la son ke choklem nang ni lake apela so bang ding nang ni lake itum long ri long pada phan itum phan khe phan long ri ke pelo long pat ke pelo hoi ke pet mai ke pelo la so bang ke sona bepar biha ke klem bang ke tona pola phan sila so la si pidua amuni de panta nili amen pu elo te bonta la council do promotum la EMCM tum phan kado ko phanda nili tum nili hin pen ke chuniri lo la pen la bang stop no la pen so bang ke radalong li bang chinang ni kusi nili hin ke so dak pen nili la so lam bang ke pakla dak pen ni de la silan pen ni si lam kan tong ado